use kuri. Hoile bi etu tu ami khan laga great great forefathers time te para Yimkhiung laga traditional chawal. Kon para bi etu alag te use kuribo napare. Etu ami khan laga chawal tu, hoi, sob para uribo pare. Hoile bi as an official, etu tu Yimkhiung laga official chawal ase koi kena etu bi janai di ase. Next day, ami khan laga tribal guest, Sri Kato Achumi, President, Western Sumi Hoho, tai diktar dile bi, tai bi ekbar khara kuribo naki.